Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-mu'allifu wa syarihu rahimahumallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihima wa barakatihima ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilma wa fahma wa alhiqna bis salihin. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, Allah ka neubri kesempatan bagi geutanyoe kembali untuk taisi sebuah pengajian melalui online. Mudah-mudahan Allah neubri berkah kepada geutanyoe ban bandum. Mudah-mudahan geutanyoe ban bandum adalah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marzuki Muhammad Nur, Medan hadir, ya meutuah. Bagikan dulu. Teungku Banda Aceh hadir, meutuah. Kiban jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, uroe nyoe geutanyoe insya Allah akan tabahas pengajian tentang masalah hasud. Hasud nyan adalah penyakit hati, penyakit hati yang cukup that bahaya. Ya, ka. Wa'lam, bismillahirrahmanirrahim, wa'lam annal hasada yuhayyiju khamsata asya'a. Ahduha fasadul ta'ati. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al hasadu ya'kulu hasanati kama ta'kulun narul hataba." Wa sani fi'lul ma'asi wa syururi ala ma qala Wahab bin Munabbah rahimahullahu, li hasidi salasun alamatin yata'allaqu idza syahada wa yaghtabu idza ghaba wa yasmatu bil musibati wa idza nazalat. Ya, wa iza nazalat. Ka. Kalimantan hadir gurée, alhamdulillah. Jadi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadang-kadang geutanyoe melupakan sesuatu hal yang memang hal nyan adalah tungkang pajoh pahala ataupun amalan-amalan geutanyoe nyang hana tasadari bahwa nyan na lam até geutanyoe. Peue peunyakét nyan adalah hasud. Hasud nyoe adalah satu penyakit yang akan berefek dunia wal akhirah. Ya. Galom pernah tadeungoe Teungku meutuah adalah ahli-ahli neuraka nyoe tamong dalam neuraka itu disebabkan kanker, disebabkan serangan jantung, disebabkan gula dan sebagai macam dan lain-lain. Hana Teungku meutuah. Lé malaikat Zabaniyah hana, watée geutanyong, "Nyan, kah peubuet keunoe?" Ya, ya. Galom na ureuëng jaweueb, "Malaikat, lôn keunoe, karena kanker." Ha, nyan hana lom. Tapi peunyakét lahé nyan, kanker nyan, tumor nyan dan segala macam, nyan kheueh lé geutanyoe uroe nyoe nyang tameuabéh-abéh tapeuubat, nyang efeknya cuma hanya sebatas di dunia saja. Takheun hayeu that, treb that, sakét han puléh, alah, ét maté han jeuet. Ét maté dan selesai, tidak akan kita bawa kepada hari akhirat. Tapi di situlah kita yang sungguh-sungguh, yang taboh péng juta-jutaan, yang takeluarkan biaya alah ratusan juta, yang tajak jangankan, han sép han paih Medan, beurangkat keudeh u Malaya, han paih Malaya beurangkat lom jiôh lom. nyan dum lé geutanyoe untuk tapeubat peunyakét nyang zahiriah. Peunyakét nyang tidak akan pernah berakibat di hari akhirat, cuma sebatas duniawiah. Assalamualaikum Teungku, Malaya hadir meutuah. Ya, neubagikan juga mulia. Ya. Tetapi lé geutanyoe tuwoe teuh bahwa peunyakét hasut nyan adalah peunyakét baten yang tidak pernah kita peduli untuk kita obati, yang efeknya akan menghabiskan kita di dunia, lebih-lebih lagi di akhirat akan dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Wa'lam, neupeugah lam kitab nyoe, "Annal jasada yuhayyiju khamsata asya'a," bahwa hasut nyoe akan digerak até geutanyoe keupada limong boh peukara. Ya, ban. Jadi, apabila na peunyakét hasut lam tuboh geutanyoe Teungku meutuah, adalah dia akan membawa kepada lima perkara. Mampu dia akan menimbulkan lima perkara dalam jiwa kita. Mampu. Ini kata Imam Al-Ghazali. Hasut ini sangat mengerikan. Dia tidak akan pernah siapa itu punya orang. Apakah itu orang jahil, apakah itu orang alim, dan sebagainya. Nah, kuah lemak ke? Nah. Ya. Desa Reudeup, Lhoksukon hadir, boh hati Rijal Maulana. Alhamdulillah, yang mulia. Ya, meunan. Neubagikan, neubagikan kepada seluruh grup, mudah-mudahan ureuëng-ureuëng nyoe mandum geuteupeue na pengajian uroe nyoe. Ka. Nyan hana turi seupo-po peunyakét nyan, apakah itu ustaz, apakah itu teungku, ataupun ureuëng jahé, ureuëng cadang, segala macam, dia akan tetap menerobos kepada makhluk-makhluknya. Maka adalah bunoe tapeugah lé geutanyoe, hasut ini akan mampu menimbulkan dalam hati geutanyoe limong boh peukara. Ahduha, satu daripada lima, yang pertama adalah fasadul ta'ah. Dia akan menghabiskan taat-taat kita. Ya, akan ipeupaset perbuatan taat, yang mulia. Ha? Le that inoe dum. Ya. Hasut nyoe kiban lé Teungku? Hasut nyoe adalah lé geutanyoe han ék meutakalon nikmat nyang ka geubri keu gob lé Allah Subhanahu wa Taala. Nikmat kepada tetangga geutanyoe, nikmat kepada saudara geutanyoe, nikmat daripada jiran dan kawan-kawan geutanyoe. Nyan geutanyoe teurasa seuuem, teurasa leumoh, teurasa sakét óh watée takalon nikmat nyang geubri lé Allah keupada hamba-hamba nyang laén. Padahai sebagaimana geutanyoe adalah ka geubri nikmat lé Allah keupada geutanyoe, takheun alhamdulillah. Begitu juga nikmat nyang geubri lé Allah keupada hamba Neuh nyang laén, juga geutanyoe juga takheun alhamdulillah. Jadi adalah seolah-olah lé geutanyoe uroe nyoe adalah nikmat nyang nyoe nikmat óh watée geubri geutanyoe. Óh watée saat Allah Taala geubri keu gob kon nikmat, nyan Teungku beutateupeue geutanyoe bahwa até geutanyoe teungoh hana paih. Nyan beutateupeue bahwa iman geutanyoe sedang rusak. Ya, meunan nyang mulia. Nyan cukup that bahaya. Aceh Timur hadir. Hah? Bahaya that. Ho kan, bagikan, bagikan nyang mulia. Inoe jai, jai Teungku. Hari ini cuma bisa menampakkan kebaikan pada zahir saja. Até jih asai nama gob sukses, ka susah. Ka susah. Inilah yang dikatakan hasut. Maka hasut ini akan berefek kepada lima macam. Yang pertama, Teungku, fasadul taat, yaitu paset sebuah perbuatan. Ya, teungku sama teungku. Nyan teutap na jih nyan. Meuseu lôn inoe maju that-that, meuseu dah peugah, viral that-that, meuseu. Rata sagoe na lôn na. Nyan tetap akan ada yang marah. Nyang marah nyan soe? Nyang saban lagée lôn. Nyang tugaih jih lagée lôn. Hana mungken Teungku meutuah adalah ureuëng beunci keuh, ya, ureuëng jeuet keu hasut keuh, ureuëng meukat bodrin deungon ureuëng meukat borambé hana meurusan. Teutap ureuëng meukat bodrin ngon ureuëng meukat ngon bodrin. Ureuëng meukat borambé teutap ureuëng meukat borambé. Nyan meunan cit. Assalamualaikum gurée, lôn Panton Labu hadir meutuah. Bagikan. Ya. Hah? Ya. Maka ipeupasé taat. Kiban makna ipeupasé taat, Teungku meutuah? Adalah geutanyoe na tameuseudeukah, geutanyoe na tapuasa, geutanyoe na taseumbahyang, tanyoe na seumbahyang sunat dan puasa sunat, segala macam luar biasa taat. Tapi ingat, bila hasut tersebut ada di dalam hati geutanyoe masing-masing, Teungku meutuah, kon hati ureuëng droeneuh, hati geutanyoe masing-masing, boh hati lôn, boh hati ureuëng droeneuh. Ini harus anda ingat, sedekah yang telah anda bersedekah, salat yang telah anda salatkan, puasa yang telah anda laksanakan, itu semua akan dibuat oleh hasut tersebut, hanguslah semua pahala anda. Ini yang sangat cukup that bahaya. Uroe nyoe Teungku meutuah, lôn sendiri Teungku meutuah bak peugah haba sagai jeuet. Teuma bak masalah hasut lam até lôn Teungku meutuah adalah mandum na. Cuma Teungku meutuah tadangkali lé geutanyoe. Taboh cit han ék, pakon han ék taboh? Karena geutanyoe Teungku meutuah bak até manusia nyoe na geupeuduek madhinnah, tempat idueknya hasut. Ya, teutap na, teuma tareuda. Kiban tareuda? Watée saat hamba Allah Subhanahu wa Taala nyang laén neubri nikmat lé Allah. Oh watée keuneuk-keuneuk geutanyoe benci teuh. Oh watée keuneuk geutanyoe untuk beugadôh nikmat nyan. Beutageusok bak dada, "Astaghfirullahaladzim, ya Allah, ya Allah, ya Allah, lôn beu lagée ureuëng nyan. Ya Allah, neubi keu nikmat lôn beu lagée ureuëng nyan. Ya Allah, aku beuneubi lôn, ya Allah, beu ék lôn capai lagée ureuëng nyan." Lagée nyan jeuet. Nyang lagée nyan hana peue-peue. Nyang bék, ya, nyang bék adalah ka sijuek seuuem lé geutanyoe keunan deungon. Meusti tanyoe teungoh tamanoe nyan, teungoh tamanoe bak palang mon ka. Tamanoe bak palang mon, dudoe ideuh tadeungoe su mantong daripada ureuëng-ureuëng gampông. Tetangga geutanyoe, nyan teungoh tamanoe tanyoe. Tabuka ju palang mon, tatreun, tajeungeuk, nyan tajeungeuk. Oman, ya, tatanyong bak akak ataupun bak aneuk teuh. Ai, keunoe kaca ilée. Keunoe kaca ilée. Buta iboh nyan. Ya, takheun bak aneuk teuh. Buta iboh nyan. Ikheun lé aneuk, "Alah, hai mak, nyan kan TV geupuwoe baroesa. TV barô gak nyan, baroesa balek cok gaji." "Alah, TV barô." Ya, meu'oh deh keung-keung ideh nyoe. Ya, nyan beutateupeue. Nyan kana hasut geutanyoe nyan. Kana hasut. Bagikan nyang ka hadir, bagikan beuh. Ya, meutuwah bandum. Nyan kana hasut, kana ureuëng model lagée nyan teungku. Ya, nyan lé gak nyan hana teunang keu, hana teunang meupikiran keu. Igak nyan hana TV, ipolan kana TV susah keu. Ma, pane péng icok nyan, nyan kon nyan. Kiban cara ata nyang geubloe lagée nyan beubrok bak gob mandum. Nyan geupike lé gak nyan. Maka itulah pemikiran dan hati geutanyoe nyang hana teunang nikmat nyang ka geubri keu gob lé Allah Subhanahu wa Taala adalah nyan hasut. Hasut nyan akan dapat menimbulkan lima perkara. Yang pertama lagée tapeugah bunoe adalah yaitu dapat menghilangkan dan merusakkan ibadat geutanyoe teungku meutuwah. Luar biasa. Pakon neupeugah paséh ibadat? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena neukheun lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, peue neukheun lé Rasulullah, "Al-hasadu ya'kulu hasanati, yan kama ta'kulun naru hataba." Neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa adalah hasut ini, dia akan menghabiskan, dia akan memakan semua kebaikan-kebaikan yang kita laksanakan sebagaimana api yang membakar kayu kering. Nyang keu meunan. Eh? Na tangieng teungku meutuwah aci neucok kayée nyang tho that-that adalah neutiek lam apui, abée tinggai teungku meutuwah. Meunan kheueh ibadat geutanyoe ibarat adalah kayée nyang tho, nyan sedangkan hasut nyan adalah apui. Maka bila na hasut tanyoe meutuwah teungku lam até teuh, nyan sama dengan ka tatiek ibadat geutanyoe lam apui, ka tatiek kayée tho lam apui, maka tidak ada 1 persen lagi. Assalamualaikum. Bagikan. Cukup bahaya teungku, cukup bahaya hasut nyan. Cuman hasut nyan hana teupeue ureuëng nyan, hana teupeue nyang ureuëng hasut. Hana teupeue nyan. Ha? Hana teupeue. Sabab lôn watée lôn phon-phon lagée nyoe program lôn kok jai, macam masalah teuma tanyoe hana tapeureumeun. Ya. Ha? Tapi kon nyan boleh neupeugah tanyoe adalah masing-masing tajaga, tasadari droe teuh, peue na peue hana, maka meunyoe na boh. Ya, nah, taboh, lôn hadir ureuëng meutuwah, bagikan terus ya. Yang kedua puta, yaitu fi'lul ma'asi wa sururi ala ma qala Wahab bin Mansur. Maka teungku meutuwah adalah yang kedua, hasut nyoe akan bisa mampu untuk menambah satu penyakit lagi, yaitu adalah mengerjakan perbuatan maksiat dan mengerjakan perbuatan-perbuatan yang busuk. Ya. Cit ka timoh laju, ka timoh. Di ateueh sebagaimana barang nyang ka geukheun lé Wahab bin Munabbah, pun neukheun lé gobnyan, "Alah li hasadin salasatu alamatin." Ya, nyoe cukup bahaya, teungku, cukup bahaya. Hasut nyoe tatanda ureuëng nyang na iduek hasut nyan tangieng. Nyoe bék tangieng keu gob, ngieng ateueh droe maséng-maséng, bah. Ngieng ateueh droe maséng-maséng. Tatanda bak geutanyoe nyoe na iduek hasut na lhée boh tanda. Jadi nyoe nyang akan tapeugah nanti. Na lhée boh tanda. Abéh lhée boh tanda nyoe ka seb tabeuet. Mudah-mudahan adalah bék na bak geutanyoe nyoe. Talakée doa bék na bak geutanyoe, neulakée doa bék na bak lôn dan bék na bak gurée-gurée dan bék na bak seluruh jamaah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bila na ata nyoe teungku meutuwah, maka adalah kita salah satu daripada orang yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu telah menghanguskan ibadat diri kita sendiri. Dah teuma nyang pertama, yaitu yatamallaku idza syahida. Nyan, teungku meutuwah. Peue yatamallaku nyan, teuma? Dia akan berbuat baik, dia akan sopan santun apabila ada di hadapannya. Jadi, ureuëng nyang tahasut lé geutanyoe nyan adalah bila na ikeue geutanyoe nyoe, nyoe tanda ureuëng hasut. Nyan akan geusetel peugah haba, "Lôn tuan, gurée, teungku," ya, segala macam kan. Ya, nyan bila meukeue, nyoe kheun ureuëng tuha adalah nyan meukeue bée bu, meulikot bée ék. Nyan keuh nyan salah saboh nyang meutuléh lam kitab. Jadi bahasa ureuëng tuha nyan na lam kitab, teungku, ka hana. Ya, na. Cuman bahasa kitab meunoe geupeugah, "Yatamallaku idza syahada." Dia akan berengek-rengek, dia akan melembutkan dirinya apabila ada di hadapan orang yang dihasutnya. Ya? Meunyoe meukeue teungku meutuwah gurée abéh-abéh, abéh-abéh, gurée abéh-abéh. Meunyoe meukeue abéh bos ikheun. Ya, nyan meunyoe meukeue. Tapi wa yaghtabu idza ghaba. Dia akan mengunjing, dia akan mengupat apabila dia jauh. Meunyoe ka tawéh ka mulai mupat. Bunoe bereh, oh, bereh that droeneuh bang. Oh ma, ilôn hana kusangka ureuëng lagée droeneuh. Aduh, ipeugah lam anget kan. Meunyoe lagée abang nyoe, hana peue tapayah talakée péng. Geujok aju ya. Bereh that ya. Sosial, oh, ku mantap. Sosial kat nyan. Nyan meunyoe meukeue. Tapi oh, watée meulikot, peudai peugah, watée ka leupah nyan. Okey. Paléng na agam nyan. Boh duman. Raya that nyan. Okey. Nyan teungku alah meunyoe na bak geutanyoe uroe nyoe lagée nyan, siapapun itu, maka adalah kita sudah ada satu tanda daripada hasud. Nyan karena hasud lam até teuh. Ho ka jamaah nyang laén. Peue hana pakai ibeuk nyoe bak hasud. Ka. Ka lah boh. Hah? Ya. Pati lhée boh teungku meutuah keu ya. Puta lhée boh adalah bila meukeue dia akan terasa akan meunyoe meukeue bée bu, meunyoe meulikot bée ék. Ya. Dan yang kedua, dia akan mengupat bila kita jauh. Yang keulhée yaitu wayasmatu bil musibah idza nazalat. Dia akan merasa senang, akan teukhém, akan paih, mangat teungeut bila saudara jih keunong musibah, bila saudara jih tutong rumoh, bila saudara jih gadôh TV, bila saudara jih icu leumo lé gob, nyan cukup paih teungeut, cukup mangat nan. Ya, cukup mangat aju, teunang that-that. Nyan adalah yang pertama, yaitu dia akan baik di hadapan kita. Yang kedua, dia akan mengupat, akan mengejek-ngejek setelah geutanyoe hana di tempat. Dan yang keulhée, dia akan terasa senang bila saudaranya kena musibah. Dan dia akan susah bila saudaranya mendapatkan nikmat. Itu adalah pengkhianat dalam agama. Itu adalah penyakit hasud yang tidak pernah kita mau mengobati, yang akan efeknya dunia wal akhirat. Assalamualaikum, gurée hadir meutuah. Kiban. Na bak geutanyoe lagée nyan? Nyoe teungku, meunyoe meukeue teungku, nyoe teungku, nyoe teungku. Tapi watée saat iduek saboh keulompok droe, na reuncana untuk panco gob. Nyan ban tak. Ya, watée saat sabe-sabe droe na musyawarah untuk peugah pulan hana beutôi, pulan hana beutôi. Inilah manusia-manusia, mereka tidak menyadari. Tanyoe han tateupeue bahwa nyan geutanyoe ka meumasalah ngon Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe hana teupeue bahwa nyan adalah ka tatot ibadat geutanyoe. Ha, pulan peugah pulan meunan, nyan cit ka meunan kehidupan manusia. Nyan ban. Kiban jamaah mulia. Aceh Malaya hadir. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, lôn tuan lôn buka kotak amal untuk pembangunan dayah Babus Salamah. Berarti baru na dana itu sekitar 300.000. Hana lom tamah-tamah, hana lom ureueng kirém. Ya, tabarakallah. Ka, talanjut lom. Ya, okey. Hék that atau cukup paléh atau nyan. Kan paléh atau nyan, tanyoe tatem pelara dayang. Cuman jih tabeuet tapeutheun, beuet tapeutheun dayang. Kemudian neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, yang kedua tanyoe ka lheueh, yaitu adalah timbulnya perkara-perkara yang tidak baik. Kemudian selanjutnya, adalah qultu wa hasbuka innallaha ta'ala amarana bil isti'azati min syarril hasad. Allah Subhanahu wa Taala geupeurintah geutanyoe untuk tatuntut lindong, untuk tamohon lindong daripada broknya hasud. Brok that hasud. Ukuran Allah Subhanahu wa Taala geupeurintahkan geutanyoe untuk tameudoa dan tamohon sabe-sabe, seumoga peunyakét nyan bék na lam jiwa geutanyoe. Ka, faqala subhanahu, maka berkatalah Allah Subhanahu wa Taala, "Wa min syarri hasidin idza hasad," dan daripada seburuk-buruk penyakit, itulah hasud apabila telah terhasud ia. Kan keunan. Kama amarana bi isti'azi min syarri syaitan was-sahiri. Sebagaimana Allah Taala neupeurintah akan geutanyoe untuk tameulindong droe teuh daripada keburukan syaitan dan sihir. Nyan dum teungku. Berarti hasud nyoe adalah santeut idang keukuatan jih ibarat syaitan dan sihir. Nyan dum ukuran dosa bagi ureuëng-ureuëng nyang geutem peulara hasud nyan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, bak lôn tuan na rezeki leubeh gurée. Nomor rekening kirém rot likot aju. Gét, ya, Bang Mahmud. Nomor mantong nomor rekening soe cit. Ya. Kiban nyang mulia, na muphom, man? Hah? Begitulah hasud. Hasud, hasud, hasud. Hasud nyan teungku meutuah tanyoe, watée takalon nikmat gob beugadôh, nyan hasud. Ya, harus hilang nikmat orang tersebut. Hancurkan, ya. Nyan hasud nyan. Tahe. Maka Allah Subhanahu wa Taala geupeurintah bak geutanyoe adalah supaya lé geutanyoe nyoe untuk bisa tareudam. Nyan tapeugadôh cit hai, beu-ék tapeuteunang hasud nyan. Makna jih adalah watée saat keuneuk-keuneuk timbul beutagosok dada teuh. Astagfirullah, ya Allah, bék ru, ya Allah. Ya, meunan. Hah? Karena bahayanya hasud itu sebagaimana bahayanya syaitan. Bahayanya hasud itu sebagaimana bahayanya sihir yang dosanya seimbang. Bahkan hasud ini akan menghabiskan perbuatan-perbuatan hasanah geutanyoe teungku meutuah, han tinggai meusineuk pih. Maka fandur neupeugah, maka coba berfikir olehmu kam lahu min syarri wal fitnah hatta anzalahu manzilatan syaitan wa sihar. Maka berapa banyak bagi orang-orang yang mempunyai hasud daripada timbulnya keburukan dan fitnah, hatta anzala, sehingga bertempat ia akan sebagai tempat syaitan dan sihir. Padum na le teungku meutuah alah ureuëng-ureuëng nyang hasud nyan, nyang na cit bak nyan alah keburukan dan fitnah. Fitnah, fitnah, fitnah saja lam até keuh. Sehingga adalah hasut nyang na lam até nyan itu setempat dan sederajat dengan syaitan dan sihir. Assalamualaikum gurée, lôn hadir. Assalamualaikum gurée, maaf Teungku teulat, hana peue-peue. Ya, beuna. Insya Allah, dak tanggai 10 nyoe lôn beurangkat u Malaya, insya Allah, insya Allah. Mudah-mudahan beuneutem sambot, ya. Hatta anta la musta'anu alaihi wa la musta'azu illa billahi rabbil alamin. Ukuran bahayanya hasut, bahayanya hasut nyang tateugah peugah saat nyoe adalah sehingga geutanyoe hatta alla musta'ana alaihi, tidak dapat kita minta pertolongan. Hana pat talakée tulông, hana pat wala musta'aza, dan hana teupat meulindong terkecuali cit billah, dengan Allah. Nyan dum bahaya. Hasut nyan adalah saboh peukara ukuran jih hana pat lakée bantu, hana pat lakée tulông keucuali bak Allah Subhanahu wa Taala. Karena hasut nyoe hai teuoh peugah lé gob, hai teuoh kiban cara bui theun lé gob, bui bantu lé aneuk teuh, bui tu hana sabab ada dalam dada teuh. Maka geupeugah teuh adalah han bila ka iduek nyan hana pat lakée bantu dan hana pat lakée tulông keucuali teungku bak Allah Subhanahu wa Taala. Cuba na muphom. Oh, ka jamaah pakon di that, ya. Ka. Kiban. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Na muphom, ah? Nyoe mandum Teungku, hasut nyoe mandum na peunyakét nyan. Mandum na. Hah? Gurée, insya Allah eunteuk tameurumpok disinoe di Malaysia. Amin, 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 ya rabbal alamin. Ka gét lah meunyoe meunan nyang mulia banmandum neubagikan ju pengajian nyoe, nyan keuh nyan nyang dapat tabeuet uroe nyoe. Nah. Kiban na pertanyaan bak ureuëng droeneuh? Teungku, bahasa kafarah, beutroh bak lôn. Jroh nyang mulia, kafarah sumpah adalah kafarah sumpah nyoe, ya, na dua model. Yang pertama adalah kafarah sumpah nyoe nyang mulia, jeuet taboh breuh dan jeuet tabloe bajée. Taboh breuh berarti taseurahkan keupada 10 droe fakir miskin. Dalam sidroe-droe ureuëng fakir nyan adalah siteungoh arée. Ataupun jeuet tabloe bajée tajok keupada fakir miskin 10 droe. Maka watée tajok nyan taniet keu kafarah sumpah geutanyoe nyang ka talanggar, nyang meunan nyang mulia. Beutrok bak lôn langkah gurée, amin, ya, seumoga beutrok ban tujuan ka muphom, alhamdulillah, meutuwah syeuruga. Dan juga Bak Marli muphom bacut gurée, alhamdulillah bacut muphom. Brat. Ya, maka sama-sama lé geutanyoe untuk bisa tahindari penyakit-penyakit nyang hana jeuet keu manfaat, nyang akan dapat meurusak geutanyoe, ka nyoe. Jadi, nyan bahaya that-that meunyoe nyan han tatem jaga. Karena lom pih masa-masa lagée nyoe adalah masa-masa nyang cukup mangat bak mupat. Leumak that bak tameugadôh-gadôh droe teuh, tameusapat-sapat droe, peuék status, peuék video gob, macam-macam. Tabuka aib gob deungon tuah luar biasa, cukup galak manusia-manusia buka-buka aib gob uroe nyoe. Gob na peubuet keusalahan ka buka lé aib, peuék lé Facebook, ka nyoe kiban na beutôi. Cukup that hana teuoh. Bahkan sebagian geutanyoe-tanyoe nyang muphom-muphom agama. Teungku, bék magah that abé. Bék magah that beuh. Gét, gét. Assalamualaikum gurée, lôn di Peureulak hadir, ya Fauzi Mortal Fauzi meutuah. Bék lagée nyan. Hanjeuet tanyoe lagée nyan. Urusan kiban, bila memang sidroe ureuëng ka salah tanaseuhat, nyan meunyoe tapeuék bak status keaiban gob Teungku meutuah, adalah akan dibagi kepada seluruh donya. Nyan geutanyoe akan tatanggong dosa Teungku meutuah. Dosa droe teuh cukup luar biasa uroe nyoe tatamah dengan perkara-perkara nyang menyangkut dengan manusia. Dosa nyang menyangkut dengan manusia Teungku meutuah, maté ma teuh Allah Taala han geupeumeu'ah bila geutanyoe gohlom tajak lakée meu'ah bak ureuëng nyang tapeusakét nyan Teungku meutuah. Bék macam-macam. Maka jih Allah Subhanahu wa Taala wajar dan Allah Taala Maha Mengetahui, Allah Taala Maha Adé. Neupeugét hablum minallah wa hablum minan nas. Peue makna hablum minallah? Yaitu adalah hak-hak yang menyangkut dengan Allah Subhanahu wa Taala. Maka hak-hak yang menyangkut dengan manusia, nyoe Allah Taala bukan han geupeumeu'ah, bék salah-salah ureuëng droeneuh. Ya, ka han geupeumeu'ah. Ma mangat that tanyoe. Ka lheueh tapeurkosa gob, ka lheueh laju. Lakée meu'ah bak Allah. Ka lheueh tacue ata gob, tinggai lakée meu'ah bak Allah. Ka lheueh takheun gob, tinggai lakée meu'ah bak Allah. Cukup mangat lagée nyan. Adak ureuëng nyang tersakiti kiban lagée nyan. Ka kheueh mangat uroe droeneuh meuteujadi. Contoh jih, neukheun ju keu lôn, na nyoe meunoe-meunoe. Mangat that nyan lakée meu'ah bak Allah. Tapi nyan meunyoe lagée nyan kan cukup mangat kehidupan nyoe kan? Ahli takheun gob tinggai lakée meu'ah bak Allah. Tapi karena nyoe adalah na saboh hak nyang neubi lé Allah Subhanahu wa Taala kepada manusia, kepada makhluk Allah, kepada hamba Allah. Peue adalah hablum minan nas. Hablum minan nas. Jak hak manusia harus selesaikan dengan manusia. Kan Allah Subhanahu wa Taala hana peuampon, bukan Allah Subhanahu wa Taala tidak mampu untuk mengampuninya, tetapi Allah Taala geubri hak kepada manusia nyang ka lheueh tazalimi lé geutanyoe, nyang ka lheueh tasakiti lé geutanyoe. Maka bila manusia tersebut mau memaafkannya, meridai semua perbuatan kita, maka Allah akan neupeuampon. Ya, bagikan tu. Maka bék macam-macam dengan hak manusia. Beutép tapike, bék asai ngam ka lheueh ju. Ya, karena nyan kehidupan geutanyoe deungon meutuah uroe nyoe hana treb. Teungoh akan tapertanggungan jawab di hadapan Allah. Ho ka jamaah lom. Na pertanyaan lom tanyong ju. Ya. Like beuleu ngak seumangat Teungku. Ya, hana payah like beuleu ni. Ka dibagikan mantong. Nyan meunan jamaah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kiban, muphom? Ha, nyoe cukôp jai Teungku. Inoe na nyang parah-parah lom. Peugöt video, video kheun keu gob. Nyang habéh beutôi. Geupeugah lé Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, "Kalau anda mau menasihatinya, datangi dia." Tapi kalau geupeugah Imam Syafi'i, "Kalau ada seseorang menasihati anda di khalayak ramai, itu bukan nasihat karena Allah." Kon nasihat karena Allah nyan. Ya, inoe Teungku tanaseuhat gob lam kawan ramai, hai kah bèk lagèe nyan, kah pulan, kah pulin. Itu bukan karena Allah. Tapi nasihat karena Allah adalah dia akan menghampiri orang tersebut melalui dekat, melalui secara pribadi. Ya, tajak secara pribadi. Teungku pulan, nyoe kiban muphom droeneuh adak jeuet bèk lagèe nyan. Ha, meunyoe hana salah lôn kan, nyan dosa teuh nyang mulia. Ka tapeugah lagèe nyan. Bukan kita bri-bri bak lam forum-forum kawan ramé, kon tajak prak-prak tanyoe Teungku meutuwah bak media sosial. Nyan peue lé nyan Teungku meutuwah. Igob kon meutamah jeuet keu buet itanyan, kon meutamah jeuet keu mubah, meutamah meungada-ngada. Jadi, nyang droe buet bunoe cuma saboh nyan tok ipeugah video. Karena ka tajak balah lagèe nyan, itamah saboh teuk video, meutamah lom. Meutamah dosa jih, meutamah beujat jih, gara-gara cara tham geutanyoe hana beutôi. Maka Teungku meutuwah dalam agama beumuphom ilèe. Beumuphom. Apabila geutanyoe tatham mungkar, nyan payah takalon lheueh tatham nyan Teungku meutuwah peue buet peue meutamah rayeuk. Meunyoe meutamah rayeuk jeuet piôh, bèk tham lé. Ha, meunan. Na muphom kan? Ka lheueh lôn bagi kan Teungku meutuwah. Assalamualaikum gurèe. Waalaikumsalam. Paton Labu hadir meutuwah syeuruga. Ya, man meunyoe hana geutem peumeu'ah, kiban gurèe, ka lheueh talakèe. Nyan, tanyoe tugaih peumeu'ah. Oh, tanyoe tugaih lakèe meu'ah. Meunyoe lheueh talakèe meu'ah bak jih han ipeumeu'ah, nyan geutanyoe baru takeumbalikan keupada Allah. Tamohon-mohon kepada Allah dan perbanyaklah istighfar dan perbanyaklah amalan supaya Allah dapat menggantikannya. Dan ingat bagi ureuëng-ureuëng nyang peumeu'ah, nyang han tem peumeu'ah bagi syedara gata nyang lakée meu'ah bak gata, bahwa ureuëng nyang tem peumeu'ah nyoe Allah Subhanahu wa Taala ka geupersiapkan satu mahligai dalam syeuruga neuh. Maka ureuëng nyang han geupeumeu'ah syedara geuh nyang lakée that peumeu'ah, nyan sama dengan ka geutulak gobnyan untuk tamong syeuruga, ka geutulak gobnyan mahligai nyang ka geuneubi lé Allah. Seolah-olah até kheun lé Allah, "Nyoe pat mahligai gata apabila gata tapeumeu'ah syedara." Takheun, "Oh, lôn hana peureulée ya Allah." Nyan meunan surah jih Allah bila geutanyoe hana tapeumeu'ah syedara teuh. Nyan, maka wahai orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Taala, anda yang meminta maaf, itu bukanlah anda yang rendah, dan anda yang memaafkan, itu bukan anda yang bodoh, itulah yang pintar, dan itulah yang diangkat derajat. Tanyoe nyang tatem meu'ah dan tatem peumeu'ah teungku meutuah, nyan geutanyoe bonus cukup luar biasa bak Allah. Cuman bék tadeungoe haba ngon teuh, tanyoe le tadeungoe haba ngon teuh. Ya, peue ka peumeu'ah ikah. Nyan cukup paléh ngon lagée, ya, keunan lagée agak. Dia kapah, ka teunang hati-hati, ka tapeumeu'ah syedara. Ijak kiban ka ngon urusan lagée, hai, rukok ka peumeu'ah. Lé. Nyan meunyo ka peumeu'ah jih. Hai, bak tamah lah meunan. Ka peumeu'ah, nyan lagée-lagée nyang ngon tapike. Teungku, meuseu ureuëng inong takheun ka teubiet lam rumoh, nyoe peue lôn ka teubiet, meunoe, takheun kuteubiet lôn lam rumoh. Ho ka, lam rumoh nyoe peue ka teubiet kah nyan ka kiban teungku, han teungku tuan. Nyan keupada basa kinayah. Meunyoe teubiet peurumoh teuh alah taniek keu taleuek nyan rot taleuek. Teungku, ureuëng hina ulama nyan kiban tapeugah teungku nyan bak takue tatek-tek. Kan dihina teungku, uroe nyoe alah ka ipeukaphé ulama. Naudzubillah, man kafara fahuwa kafirun. Ureuëng nyang peukaphé ulama nyan kaphé. Ureuëng nyang peukaphé ureuëng Islam nyan jeuet kaphé. Ka haleue darah teungku meutuah, ka haleue darah. Berarti óh watée meurumpok jih tanyong lé. Peue kah meunyeusal, hai, han meunyeusal cit. Ilôn akan imeusumpah lom demi Allah. Cukup bahaya teungku meutuah. Hah? Oh, peugah lé nyan. Assalamualaikum Teungku, kalau na salah dengan orang lain, talakée meu'ah melalui media sosial, peue jeuet tulông pencerahan Teungku. Boleh kita minta maaf, tapi bukan dengan cara tapeugah Facebook bak foto kon. Ya, kon meunan. Tetapi kiban cit alah tajak bak jih, kon bak media geujak tipék. Peurusan bak dia, kecuali tatelepon jeuet. Ya. Assalamualaikum gurée, hadir menyimak mantong gurée beuh, alhamdulillah. Ha, bagikan terus, bagikan. Nyoe cukup hana teu'oh lé inoe Teungku. Inoe Teungku ka lé ka itimike inoe ka ngon ulée, ikerjakan hukum ngon ulée. Ya, saya lôn tujuan untuk berubah. Ya. Nyan. Kiban cara gob berubah, sedangkan cara keunoe tateumalée gob. Inoe tabrak-brak gob Teungku meutuah. Hai nong bék kah bék nyan nong segala macam. Itu bukan itu. Ya, mohonlah cuba. Nyoe demi keselamatan droeneuh keu peue laén. Adak lôn pih meunan. Meudeh meunyoe nyan beutôi keu ka ramé teungku-teungku geupeugah meunan atas nama na video tu geubalah lé. Tidak, karena itu tidak benar. Karena nyang beutôi teungku meutuah tameurumpok jih ataupun tatelepon jih ataupun ta message jih. Nyan hai adoe hai. Kah bansa Aceh doe takheun. Adak jeuet bék lagée nyan peurangui keuh. Nyan meunyoe lagée nyan peurangui keuh adalah hai ka peumalée, ka peuruntoh maruah bansa Aceh. Kalau memang kah ka beujat, bék ka peudeuh droe keuh bak media. Meunyoe memang kah ka haram jadah, bék ka peuleumah droe keuh bak media sosial. Meunyoe kah memang hai ka ubah droe keuh, tolonglah jangan nampakkan pada seluruh dunia bahwa anda orang Aceh. Meunan jih. Ya, insya Allah gob akan terima. Teungku, meunyoe teungoh sembayang sakét geunteut, jeuet reuloh sembayang? Ah, hanjeuet, Teungku mulia, hanjeuet, tidak boleh. Kecuali ka teubiet itu. Ya. Meunoe gurée, nyoe lôn koh dari materi bacut. Meuseu ureuëng watée geudong imum, salah geubaca ayat. Meuseu watée tatugor hana geupatéh, geupeugah hana masalah, adak salah. Nyan, sabab ayat lam salat nyoe, ya, sunat bacaan jih. Ya, nyang inti jih lôn nak tanyong kiban cara seumbahyang tanyoe taikot gobnyan sabe, peue ék sah, peue han sah. Mudah-mudahan sah. Ya, nyan meunoe nyang mulia asoe syeuruga. Meunyoe peundapat daripada Ayah Leuge, ayat nyan sunnah memang. Tapi bila ka salah tabaca dan tateupeue nyan salah dan tapeuka-peuka lam hal, tiep uroe lagée nyan salah. maka bacaan yang salah nyan walaupun bak ayat sama dengan nyan kon lé Al-Quran. Alhamdulillah. Jadi, meunyoe kon lé Al-Quran, sama dengan geutanyoe ka tapeugah dalam sembahyang nyang kon Al-Quran. Sedangkan adalah lam sembahyang nyoe boleh, cuma nyang jeuet adalah zikir dan membaca ayat-ayat Al-Quran. Maka bila kon ayat Al-Quran, sama dengan tanyoe ka tapeugah haba kon, ka tameukalam dalam sembahyang kon dengan Al-Quran. Maka dalam sembahyang batallah seseorang bila melafaikan lafai yang bukan Al-Quran. Nyan meunan, meunan. Assalamualaikum gurèe, trép hana lôn ék beuet, hana meuléreh. Semoga beusehat sabe nyoe. Assalamualaikum Teungku, lôn susah that lôn peumeu'ah ureueng salah ngon lôn. Ya, berarti anda tidak mau menerima mahligai yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mungkin hana galak neutamong syeuruga Teungku. Ya, mat. Karena tanyoe Teungku meutuah, adalah semulia-mulia manusia itu adalah bukan yang pendendam, bukan yang hebat, tapi yang lembut hatinya, yang mau memaafkan saudaranya. Jadi, meunyoe gèt teuh kepada ureueng nyang gèt geutanyoe, nyan adak meubui pih jeuet. Meunyoe gèt kepada ureueng nyang gèt, yang baik kepada kita, adak meubinatang pih jeuet. Ini adalah sifat sejati daripada seorang mukmin, dia mau berbaik kepada orang yang mendaliminya. Lagèe Nabi geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad Teungku meutuah memberikan makanan kepada orang yang mencacinya. Nyoe bahasa Aceh, geubi bu kepada ureueng teunak. Tanyoe ureueng bi bu tateunak. Ya. Na muphom nyang mulia? Ya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Brok that droeneuh lagoe. Neuteujeuet peugah lagèe nyan. Kah nyang mulia. Hanjeuet Teungku Muda, hanjeuet peugah keu gob brok, hanjeuet peugah keu gob brok. Ureueng teumeunak memang hana gèt. Takheun keu ureueng teumeunak juga hana gèt. Ya, maka bèk lagèe nyan cara peugah jih Teungku Muda. Nyang keuh, maka jih lôn peugah peureulèe beuileumèe. Oman hai kak hai, neupeumeu'ah deh, sayang teuh syedara geutanyoe dan pih teupeumaáh, keu rayeuk that pahala teuh. Meunan jih. Terima kasih atas ilmunya Teungku, mudah-mudahan sehat sabe. Amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, lôn keuneuk informasikan kepada ureueng droeneuh bahwa insya Allah tanggai 10 ataupun tanggai 12 lôn akan lôn beurangkat u Malaya, bak Taman Sari Seputar Selayang. Dan kemudian lôn na lôn buka kotak amal, baru na 300 ribèe. Ya, meunyoe memang na rezeki neubi lé Allah, maka neucoklah nomor lôn 018 Ya, Teungku, tapi teutap meutipék bak até lôn. Astaghfirullahalazim, kak-kak. Peue memang bangga neuh neupeugah that-that lagèe nyan meutipék bak até neuh. Jadi ka meunan, ya Umi nyang mulia. Kiban cit Teungku, kiban cara Teungku até lôn bèk lagèe nyoe lé. Lôn hana peureulèe lagèe nyoe. Nyan jih. Jadi janganlah kita membanggakan. Karena kiban ada peugah, hana teu'oh peugah nyan, hana teu'oh peugah, lé peugah goe. Meunyoe hasud nyan, meunyoe deundam nyan Teungku meutuah, la musta'ina alaihi wala ista'aza illa billah. Hana pat lakèe bantu dan hana pat lakèe tulông keucuali kepada Allah. Meunyoe nyan neupeulara sabe, insya Allah, Allah Taala akan geupeuteutap ata nyan lam até droeneuh. Bèk nyan. Tapi meunyoe insya Allah anda ingin berubah, insya Allah Allah akan membantu anda. Ya, meunan. Pat lokasi Teungku? Di Dayah Babu Salamah, cabang Kuta Krueng di Lhoksukon. Nyan meunan jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, cukup seunang lôn pada ureueng droeneuh ban bandum ka neutem ék beuet adalah adak jeuet Teungku meutuah, ya, beu-ék taboh tanyan. Peunyakét nyan adalah beu-ék taboh lé geutanyoe, tahindari taboh tanyan mandum. Karena nyan keubaikan droe. Karena hana peue that tajeungkleuk-jeungkleuk droe di inoe Teungku. Inoe jeuet tapeugah bu, "Hai kèe Teungku, kan hana meudaleh." Tapi nyan, meunyoe ata nyan, dia kena ureueng biasa lagèe nyan. Ruku kupeubuet jeuet nyang galak, hai kupiké that. Ha, nyan na cit ureueng nyan. Itu memang mantap, mantap. Hari ini boleh anda mengatakan seperti itu. Lôn hana meudaleh asai nama ikèe péng-péng hari kutakat saja. Bilang saja. Kerjakan saja. Tidak masalah. Ya, karena di sini di dunia hana dibalah lé Allah. Tapi beuneuteupeue Teungku, droeneuh akan mati. Maté droeneuh nyan adalah bukan daripada segala akhir daripada masalah, tapi itu adalah awal daripada kehidupan yang hakiki. Nyan. Gurée, kiban huköm ureuëng nyang na khodam pendamping? Khodam pendamping. Gurée, kiban huköm ureuëng nyang na khadam peunampéng, kiban maksud jih? Amin, amin. Pajan beurangkat, Teungku? Ya, Maluk Cunda. Tanggai 10, nyang ka tanggai 10, tanggai 12, meunan lah. Insya Allah, nanti meunyoe ka nyan, ka lôn bithèe bak ureuëng droeneuh. Ya, ban khodam pu nyan, nyan khodam pu, pu iblih, pu memang daripada ayat-ayat Al-Quran. Nyan payah takalon soe po ureuëng bila. Bék ureuëng-ureuëng hana gleh rakyat kai peugah keuramat jih. Tapiké nyan teungku, ka tatrom ureuëng-ureuëng tatéh ni, cukôp aki. Meunan. Ka jeuet lah, alhamdulillah, nyoe pi gohlom lheueh khanduri, nyoe lôn pi ka deuk, nyan cok nomor HP lôn, bila na rezeki neubi leubeh lé Allah, neuinformasikan bak lôn tuan. Pat nyang kureueng neubagikan laju pengajian nyoe. Nyan akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.